Prosimy również o zamknięcie stolików i ustawienie oparć foteli w pozycji pionowej. Jeżeli ciśnienie w kabinie gwałtownie spadnie, maski tlenowe wypadną automatycznie nad Państwa głowami. Należy wówczas chwycić najbliższą maskę, pociągnąć do siebie i zakryć nią usta i nos. Pasażerowie podróżujący z dziećmi zakładają maskę najpierw sobie, a następnie dziecku. Samolot wyposażony jest w wyjścia awaryjne przez drzwi w przedniej i tylnej części samolotu. Wyjścia przez drzwi wyposażone są w nadmuchiwane trapy. W sytuacji awaryjnej system oświetlenia podłogi pozwoli odnaleźć drogę do wyjścia. Na pokładzie samolotu obowiązuje bezwzględny zakaz palenia, a w toaletach zainstalowane są czujniki reagujące na dym. Prosimy również zapoznać się z instrukcją bezpieczeństwa, która jest w kieszeni fotela. Ladies and gentlemen, we would now like to demonstrate the safety features of this aircraft. Hand luggage must be stored in one of the overhead lockers or under the seat in front of you. Please be careful when opening the overhead lockers, as items may fall out. We will now show you how to fasten and unfasten your seatbelt. Please make sure that your tray table and seat are in their full upright position. If the pressure in the cabin drops sharply, oxygen masks will automatically fall from overhead. Take the nearest mask and pull it towards you. Place it over your nose and mouth. If you are travelling with children, put your own mask on first and then attend to your child. This aircraft is equipped with emergency exit doors at the front and rear of the aircraft. All emergency exits are equipped with evacuation slides. The emergency floor lighting will guide you to the exits. We remind you that smoking is strictly prohibited on board this aircraft, including the toilets. All toilets have been fitted with smoke detectors. Please take time to read the safety instructions, which you will find in the seat pocket in front of you. Korzystanie z urządzeń elektronicznych dozwolone jest podczas całego lotu. Prosimy jednak o upewnienie się, że urządzenia pozostają w trybie samolotowym oraz wyłączony jest tryb bezprzewodowej transmisji danych. Należy pamiętać, że w czasie startu i lądowania laptopy i inne większe urządzenia elektroniczne muszą być odłączone od pokładowego źródła zasilania i zabezpieczone w bagażu podręcznym, kieszeni fotela lub na półce. You are allowed to use electronic devices during the entire flight, but please make sure that your devices are in flight mode and wireless data transmission has been turned off. Please keep in mind that during takeoff and landing, laptops and large electronic devices must be unplugged from onboard power sources and secured in your hand luggage, seat pocket or the luggage compartment. Na czas startu lądowania światła w kabinie zostaną wygaszone. Informuję o możliwości korzystania z oświetlenia indywidualnego nad Państwa głowami. Ladies and gentlemen, during takeoff landing, the cabin lights will be switched off. Individual lights are located in the panels over your seats.
Niedługo zajmiemy naszą wysokość przelotową i będziemy mogli rozpocząć serwis. W dzisiejszym rejsie oferujemy kawę, herbatę, wodę i słodką przekąskę. Informacje o naszych najnowszych ofertach można znaleźć na stronie lot.com. Życzymy miłej podróży. Ladies and gentlemen, we are on the way to Wrocław. Soon we are going to reach a cruising level and begin our in-flight service. Today we offer coffee, tea, water and sweet snack. Information on our latest offers can be found on the website of lot.com. We wish you a pleasant flight.
kapitan wyłączył sygnalizację i zapiąć pasy. Ze względu na możliwość wystąpienia niespodziewanej turbulencji sugerujemy pozostawienie pasów zapiętych podczas całego lotu w sposób widoczny dla personelu. Pozwoli to na niezakłócanie Państwa relaksu w czasie lotu. Ladies and